Le vent salé de la Méditerranée fouettait mes cheveux tandis que je serrais le bébé contre ma poitrine, son cri perçant comme un reproche à l'univers entier. Tu m'avais promis que ce ne serait pas pour toujours, murmura Coralie, sa voix brisée par le poids des mots non dits, ses yeux verts embués de larmes qui reflétaient les vagues furieuses de la Costa Brava. Et pourtant, dans ce chaos salin, je réalisais que notre serment avait été un mensonge dès le premier baiser volé sous les oliviers de Séville, un mensonge que nous avions nourri comme une flamme interdite, jusqu'à ce qu'il nous consume tous les deux. C'était l'été 2022, et j'avais fui Paris comme on fuit un amant trop possessif. Sandrine Duval, 32 ans, galeriste ratée et rêveuse invétérée, avait atterri à Barcelone avec un billet aller simple et un cœur en miettes. Mon ex, un sculpteur vaniteux nommé Étienne, m'avait quitté pour une muse plus jeune, laissant derrière lui un appartement vide et une collection de nus abstraits qui me narguaient depuis les murs. J'avais besoin d'air, de lumière, de cette Espagne qui promettait l'oubli dans ses ruelles pavées et ses plazas ensoleillés. Mais l'oubli, comme toujours, avait d'autres plans. Je m'étais installé dans un petit appartement au cœur du Bari gothique, un labyrinthe de pierres gothiques où les ombres dansaient avec les rires des touristes. Mon job ? Serveuse dans un café bohème nommé El Susurro, où les artistes locaux venaient noyer leurs croquis dans du vermouth. C'est là que je l'ai vue pour la première fois, Coralie Moreau, 28 ans, une Française exilée comme moi, mais avec l'assurance d'une gitane. Elle avait débarqué de Montpellier 6 mois plus tôt, fuyant un mariage arrangé avec un banquier qui l'étouffait plus que les platanes de la place de la Comédie. Photographe freelance, elle capturait l'âme des marchés aux puces et des fêtes foraines, ses boucles rousses cascadant comme un feu d'artifice sur ses épaules nues. Elle s'était assise au comptoir ce soir-là, un carnet de notes ouvert devant elle, griffonnant furieusement tandis que je posais son cortado. « Vous avez l'air d'une tempête dans un verre d'eau » lui avais-je lancé, mi-souriante, mi-provocante, pour briser la glace de son silence. Elle avait levé les yeux, ses prunelles vert émeraude me transperçant comme une lame. « Et vous, d'une île qui attend la marée haute ?» Sa voix était rauque, teintée d'un accent languedocien qui roulait comme les vagues de la mer Noire. Nous avions ri, et ce rire avait été le premier fil de notre toile. Les jours suivants furent un tourbillon. Coralie m'emmenait photographier les mosaïques de Gaudí au parc Güell, où les salamandres colorées semblaient nous murmurer des secrets. Nous partagions des paellas fumantes dans des bodgas cachés du Born, nos cuisses se frôlant sous la table en bois patiné. Ceci n'est que temporaire, nous étions-nous jurés, un soir doux, allongés sur la plage de la Barceloneta, nos corps enlacés sous un ciel étoilé. Juste un été pour guérir nos plaies. Elle avait tracé des cercles sur mon ventre avec son ongle, et j'avais frissonné, sentant déjà le piège se refermer. Mais qui étions-nous pour résister à l'Espagne ? Ce pays de passion dévorante, où les guitares flamenco pleurent les amours impossibles, et où les cœurs battent au rythme des castagnettes. Pourtant, la réalité s'insinuait comme le sable dans nos chaussures. Coralie avait un secret, une lettre froissée dans sa poche, venue de Montpellier, réclamant son retour pour honorer la famille. Son père, un vigneron traditionnaliste, la destinait à perpétuer le domaine familial, avec ou sans amour. Moi, je portais le poids de Paris, de ma galerie qui périclitait, d'une mère qui me harcelait au téléphone pour que je trouve un vrai travail. Nos nuits étaient des refuges. Dans mon appartement exigu, nous faisions l'amour avec la fureur des damnés, ses lèvres sur ma peau comme des marques de feu, mes mains dans ses cheveux comme des encres. « Reste » murmurais-je dans l'aube, mais elle secouait la tête, ses boucles dansant. « Temporaire, Sandrine. Seulement temporaire. » L'automne arriva, drapant Barcelone d'un voile ocre. Les feuilles des platanes tombaient comme des regrets, et avec elles, nos promesses se fissuraient. Un soir, après une exposition ratée de mes toiles, des portraits de femmes brisées, inspirés par elle, je la trouvai au café, entourée d'un groupe d'artistes. Parmi eux, un homme nommé Ravière, un danseur de flamenco aux yeux sombres et aux mains calleuses. Il la touchait trop, riait trop fort à ses blagues. La jalousie me rongeait comme un acide, mais je souris, feignant l'indifférence. Plus tard, dans la ruelle derrière El Susurro, je l'attirai contre le mur froid. « Qui est-ce » demandai-je, ma voix tremblante. Elle hésita, puis, un ami. Rien de plus. Mais ses yeux fuyaient, et je sentis le premier craquement de notre fragile édifice. Les semaines suivantes furent un ballet de silence et de caresses volées.
Coralie disparaissait des nuits entières pour ses shootings, revenant imprégnée d'odeurs d'épices et de sueur étrangères. Je fouillais son téléphone un matin, mue par une pulsion irrationnelle, et trouvais les messages « Reviens à moi, mis à mort. Oublie cette Française qui te retient. » Ravière. Mon cœur se serra comme une éponge, et je pleurais seule dans la salle de bain, l'eau du lavabo coulant en cascade sur mes larmes. Quand elle rentra, je l'affrontai, les mots jaillissant comme du venin. « Tu m'avais juré fidélité. Temporaire ou pas, c'est une trahison. » Elle nia d'abord, puis avoua, une nuit d'ivresse, un baiser, rien de plus. C'est l'Espagne, Sandrine. Ici, on vit intensément, on ne calcule pas. Mais ces mots sonnaient faux, et pour la première fois, je vis la peur dans ses yeux, la peur de l'engagement, de ce que nous étions en train de devenir. Noël approchait, et Barcelone s'illuminait de guirlandes scintillantes. Nous tentâmes une trêve, un voyage à Séville, pour sauver ce qui restait. La ville andalouse nous enveloppa de son mystère, ses patios fleuris exhalant des jasmins enivrants. Nous visitâmes El Alcázar, main dans la main, feignant que le monde n'existait pas. Mais la nuit, dans notre posada aux murs blanchis à la chaux, les fantômes revinrent. Et si on essayait vraiment, proposai-je, allongé sur les draps brodés, ma tête sur son épaule. Un avenir, pas juste un été. Elle se raidit, son souffle s'accélérant. J'ai peur, Sandrine. Peur de Montpellier, de ma famille, de ce que ça ferait de nous. Nous fîmes l'amour cette nuit-là avec une tendresse nouvelle, lente, comme pour sceller un pacte invisible. Mais au matin, un appel de son père brisa tout. Retourne, Coralie. Le domaine a besoin de toi. Et un mari. De retour à Barcelone, le conflit éclata. Je découvris qu'elle avait revu Ravière, non pour une nuit, mais pour des semaines de rendez-vous secrets. C'est pour me distraire, plaida-t-elle, mais ces mensonges étaient des lames. Je la chassai de l'appartement, hurlant dans la rue pluvieuse, va-t'en. Retourne à tes vignes et à tes illusions. Elle partit, emportant son appareil photo et une partie de mon âme. Les mois suivants furent un vide abyssal. Je peignais furieusement, mes toiles noircies de silhouettes entrelacées, brisées. Elle Sussurro devint mon exil, où je servais des cafés amers à des âmes solitaires. Et puis, un matin de printemps, alors que les amandiers fleurissaient en blanc, une nouvelle idée germa, l'adoption. Depuis des années, j'y pensais, un rêve d'amour inconditionnel pour combler le creux en moi. Seule, enceinte de projet, je contactai une association à Madrid. « Vous êtes prête ?» me demanda la conseillère. « Plus que jamais », répondis-je, ignorant que le destin tissait déjà son retour. Les dossiers d'adoption s'empilaient sur ma table comme des promesses froissées. Chaque soir, après le service, je lisais des histoires d'enfants rescapés, de mères abandonnées, imaginant une petite vie qui guérirait la mienne. Coralie était un fantôme, un like occasionnel sur Instagram, une photo d'elle à Montpellier, radieuse mais les yeux vides. Ravière l'avait quittée pour une danseuse plus jeune, et elle m'avait écrit une fois, « Pardon. » C'était une erreur. Mais le pardon, en Espagne, demande du sang ou des larmes, au moins. Je refusai de répondre, me jetant dans le processus avec l'acharnement d'une torra face au taureau. L'été 2023 revint, torride et impitoyable. Barcelone suait sous un soleil qui brûlait les pavés. Mon appartement, autrefois empli de ses rires, résonnait maintenant de mes solos. L'association m'annonça enfin, une petite fille, Elena, 4 ans, orpheline d'un accident en Andalousie. Sa mère, une immigrée marocaine, avait péri dans un crash de bus, le père inconnu. Elle a besoin d'une famille stable, dit la travailleuse sociale. Stable ? J'éclatai de rire, un rire amer. Mais je signai les papiers, et un mois plus tard, je volai vers Grenade pour la rencontrer. Elena était un tournesol, peau olive, yeux noirs comme l'ébène, cheveux noirs tressés en âtre belle. Elle me fixa depuis son coin de la pièce d'attente, serrant un lapin en peluche usée. « Hola » murmurai-je, agenouillé à sa hauteur. Elle ne sourit pas, mais ne recula pas non plus. Les premiers jours à Grenade furent un apprentissage, ses cauchemars hurlés en arabe, ses silences butés face à mes tentatives de jeu. Nous rentrâmes à Barcelone par train, le cliquetis des rails comme une berceuse irrégulière. « C'est ta maison maintenant » lui dis-je en franchissant le seuil.
Elle hocha la tête, et pour la première fois, un sourire timide effleura ses lèvres. La vie avec Elena fut un ouragan doux amer. Les matins commençaient par des éclats de rire dans la cuisine, où je lui apprenais à faire des churros maladroits. Les après-midi, nous arpentions le marché de la Boqueria, ses petites mains dans les miennes, choisissant des mangues juteuses. Mais les nuits étaient dures. Elle appelait « maman » dans son sommeil, et je pleurais en silence, me demandant si j'étais assez. Coralie hantait encore mes rêves, son corps contre le mien, son parfum de jasmin et de sel. Un soir, ivre de sangria solitaire, je l'appelai. « Viens voir », dis-je simplement, en voyant une photo d'Elena endormie. Elle rappela le lendemain, « Je suis en route ». Elle arriva un vendredi de septembre, le train de Montpellier la déposant à 100 comme une offrande inattendue. Je l'attendais sur le quai, Elena sur mes épaules, un ballon rouge à la main. Coralie descendit, valise à la main, plus mince, les traits tirés, mais ses boucles rousses intactes. Sandrine, souffla-t-elle, et le monde s'arrêta. Elena la dévisagea, curieuse. « C'est qui, ça ?» demanda-t-elle en castillan approximatif. « Une amie », répondis-je, la gorge nouée. Nous marchâmes jusqu'à l'appartement en silence, l'air chargé d'électricité. Les premiers jours furent maladroits. Coralie s'installa sur le canapé, aidant au repas, lisant des contes à Elena en français approximatif. La petite l'adorait, « Coralie joue », criait-elle, tirant sur ses manches pour des parties de cache-cache dans les ruelles. Moi, je l'observais, partagé entre rancune et désir. Une nuit, après avoir bordé Elena, nous nous assîmes sur le balcon, un verre de Rioja à la main. La Sagrada Familia illuminait l'horizon comme un rêve gothique inachevé. « Pourquoi es-tu venue ?» demandai-je enfin. Elle baissa les yeux. « Parce que je n'ai pas pu supporter l'idée de te voir seule avec elle. Et parce que je t'aime encore. Malgré tout. » Ces mots étaient une clé dans une serrure rouillée. Nous parlâmes jusqu'à l'aube, de Ravière, une erreur d'ivresse pour combler le vide, de Montpellier, où elle avait rompu avec sa famille, vendant ses parts du domaine pour revivre librement. Je veux être là, Sandrine. Pas temporairement. Pour de vrai. Je pleurai, elle me serra contre elle, et nos lèvres se trouvèrent dans un baiser salé de larmes et de vin. Ce n'était pas la passion dévorante d'avant, mais quelque chose de plus profond, ancré comme les racines d'un olivier centenaire. Pourtant, le doute persistait. Elena s'attachait à elle, appelant « Tata Coralie » avec une joie enfantine. Nous recommençâmes doucement, des promenades au Tibidabo, où les manèges grinçaient sous les étoiles, des dîners aux chandelles une fois la petite couchée. Mais la trahison laissait des cicatrices. Un soir, en fouillant son sac pour un chargeur, je trouvai une lettre, de son ex-fiancé, suppliant un retour. Pour l'héritage. Mon sang se glaça. Confrontation au petit matin, Elena encore endormie. « Tu joues encore » hurlai-je. Elle jura que non, que c'était du passé. Mais la graine du soupçon était plantée. L'hiver s'installa, pluvieux et mélancolique. Elena tomba malade, une grippe tenace qui la cloua au lit, fiévreuse et gémissante. Coralie veilla avec moi, épongeant son front, chantant des berceuses occitanes. Dans ces heures suspendues, je vis sa vulnérabilité, la femme forte craquelée, terrifiée à l'idée de perdre à nouveau. « Je ne partirai pas » murmura-t-elle en me prenant la main. Et je crus, pour la première fois, que c'était possible. Mais le destin, en Espagne, adore les rebondissements. Un appel de l'association, des complications administratives pour l'adoption finale. Besoin de stabilité familiale prouvée, dirent-ils. Panique. Coralie proposa, « Épouse-moi. » Pas pour la paperasse, mais pour nous. Le mot « mariage » flotta comme une bulle fragile. Nous, deux âmes françaises en exil, liées par un bout de papier ? Les préparatifs furent un tourbillon, une cérémonie civile discrète à la mairie du Gracia, Elena en robe blanche fleurie portant les alliances. Nos vœux, murmurés en français, étaient un serment contre le temporaire, dans la joie et la peine, dans les vagues et les tempêtes. Pourtant, au cœur de cette idylle naissante, le passé ressurgit. La mère de Coralie débarqua un soir, sans prévenir, un billet d'avion froissé en main. « Tu as ruiné la famille » hurla-t-elle dans le salon,
ses yeux rougis par le voyage et la rage. Elena se cacha sous la table, terrifiée. Coralie la façinga, voix ferme, « C'est ma vie, maman. Pas la tienne. » La vieille femme partit en claquant la porte, laissant un silence assourdissant. Ce soir-là, blottie contre Coralie, Elena entre nous, je sentis pour la première fois ce qui ressemblait à une famille. Le printemps 2024 éclosit en couleurs vives. Elena marchait à l'école maternelle, babillant en catalan mêlé de français. Coralie lança son studio photo, capturant des portraits de famille recomposés, ironie du sort. Moi, je relançais la galerie, exposant des œuvres sur l'amour queer en Méditerranée. Nos nuits étaient des sanctuaires, corps entrelacés, murmures de projets. Mais sous cette paix, le conflit couvait. Un jour, en rangeant des papiers, je trouvai un test de grossesse positif, caché dans son tiroir. « C'est à toi » demandai-je, le cœur battant. Elle pâlit. « Ravière. » Avant de rompre. J'ai avorté. Seule. La révélation fut un séisme. Pas de trahison physique récente, mais un secret qui ravivait les fantômes. « Pourquoi ne m'as-tu pas dit » pleurai-je. J'avais peur que tu me voies comme souillée. Nous hurlâmes, pleurâmes, Elena nous regardant depuis le couloir, apeurée. Allez-vous partir comme papa demanda-t-elle d'une voix chevrotante. Ce fut le déclic. Nous nous réconciliâmes dans les bras l'un de l'autre, jurant transparence totale. Plus de temporaire, dit-elle. Un pour toujours. L'été revint, chargé de promesses et de périls. Elena grandissait, une tornade de 4 ans et demi, demandant des histoires de princesses qui s'aiment entre filles. Coralie lui en inventait, avec des châteaux en Andalousie et des sorcières bienveillantes. Notre vie à Barcelone s'était tissée en routine bienheureuse, matin au marché pour des tomates heirloom, après-midi à la plage où Elena construisait des châteaux de sable pendant que nous nous tenions la main, regard perdu dans l'horizon. Mais l'Espagne, avec sa sieste langoureuse et ses passions nocturnes, cache toujours des ombres. Le conflit surgit lors d'une exposition à Madrid. J'y présentais une série, Amours exilés, d'étoiles inspirées de notre histoire, silhouettes enlacées sur fond de falaises catalanes, couleurs vives comme des plaies ouvertes. Coralie m'accompagna, Elena gardée par une voisine. La galerie, un espace minimaliste dans le quartier des lettres, bourdonnait d'intellectuels et de collectionneurs. Parmi eux, un visage du passé, Antoine, mon ex de Paris, le sculpteur vaniteux. Il s'approcha, champagne en main, son sourire carnassier intact. Sandrine, ma muse perdue. Ces toiles. Elle parle de nous, non? Son ton était possessif, et je sentis Coralie se raidir à mes côtés. La soirée dégénéra en murmures, Antoine flirtait ouvertement, évoquant nos nuits parisiennes comme des trophées. Coralie s'éclipsa pour fumer sur le balcon, et je la suivis. C'est rien, dis-je, mais ses yeux brillaient de doute. Il te regarde comme si tu étais à lui. La jalousie, miroir de la mienne autrefois, inversait les rôles. Nous rentrâmes en train tardif, le silence pesant comme un linceul. À l'hôtel, les mots explosèrent, « Tu doutes encore ?» Après tout, cria-t-elle. Et toi, avec tes secrets, rétorquai-je. Nous fîmes l'amour cette nuit-là avec rage, griffure et morsure, comme pour exorciser les démons. De retour à Barcelone, la faille s'élargit. Elena sentait la tension, devenant capricieuse, renversant son bol de lait en pleurs. « Vous vous disputez comme les grands » accusait-elle. Nous consultâmes une thérapeute, une catalanienne sage nommée Martha, qui nous fit creuser, mes peurs d'abandon, héritées d'une enfance où ma mère collectionnait les amants, les siennes, forgées dans une famille où l'amour était transactionnel. L'amour n'est pas un serment figé, nous dit-elle. C'est un choix quotidien. Ces séances furent cathartiques, nous reliant par des avenues. Coralie confessa son avortement comme un deuil non pleuré, je parlais de mon infertilité, un secret que j'avais eu pour ne pas l'encombrer. Pourtant, la trahison majeure guettait. En octobre, lors d'un voyage photo de Coralie à Valence, je reçus un appel anonyme, demande-lui pour Sofia. Sofia ? Une collègue photographe, une beauté andalouse aux courbes de guitare. Les doutes me rongèrent. Quand elle revint, bronzée et radieuse, je l'interrogeai. Juste une amie, jura-t-elle.
Mais les messages sur son téléphone, découverts par accident, contredisaient « Reviens vite, mi vida. Madrid nous attend. Sofia. » Une liaison brève, née de la solitude d'un hôtel, mais une trahison qui brisa net. Le soir de la découverte, je fis mes valises. Elena, sentant le drame, s'accrocha à mes jambes. « Ne pars pas, maman. » Coralie pleura, supplia dans le salon éclairé par une lampe tamisée. C'était une erreur, Sandrine. La pression, le doute. Je t'aime, toi. Seulement toi. Mais les mots sonnaient creux, écho de nos excuses passées. Je partis chez une amie, emmenant Elena, laissant Coralie seule avec ses regrets. Les semaines suivantes furent un purgatoire, garde alternée improvisée, regard fuyant au drop-off de l'école. Je peignais des toiles sombres, tourbillons de bleu et de noir, exposés dans une galerie underground du Raval. Noël approcha, et Barcelone scintilla de féerie. Elena, déchirée, dessinait des familles unies, 3 silhouettes main dans la main sous un palmier. « Pourquoi Tati Coralie est triste ?» demandait-elle. Je n'avais pas de réponse. Puis, un matin de la Noche Buena, un paquet arriva, un album photo, relié main, rempli d'images de nous 3 plages, rire, instant volé. Une lettre jointe, j'ai tout perdu en te perdant. Sofia n'était qu'un pansement sur une plaie que tu seul peux guérir. Laisse-moi réparer. Je pleurais des heures, Elena me consolant maladroitement avec un câlin. Nous nous revîmes au café El Susurro, notre point d'origine. La pluie martelait les vitres, et Coralie entra, trempée, un bouquet de mimosas à la main. Je vends tout, annonça TL. Le studio, mes contrats. Je veux qu'on recommence, à Paris ou ici, mais ensemble. Ses yeux étaient sincères, dépouillés. Nous parlâmes, pleurâmes, et au bout de 3 cafés froids, je tendis la main. Pour Elena. Et pour nous. Ce ne fut pas un pardon total, mais un pas vers la guérison. Le printemps 2025 fleurit en espoir fragile. Nous louâmes une maison plus grande à Gracia, avec un jardin pour les jeux d'Elena. Coralie se forma en thérapie familiale, canalisant sa créativité en atelier pour enfants adoptés. Moi, je lançais une série d'expositions itinérantes sur les familles queer en Europe. Nos nuits redevenaient sanctuaires, tendres et exploratoires, redécouvrant nos corps comme des territoires oubliés. Mais le vrai test vint en juin, la mère de Coralie réapparut, non en furie, mais en larmes, un cancer diagnostiqué. Je veux voir ma fille avant qu'il ne soit trop tard. Le voyage à Montpellier fut un pèlerinage. La maison familiale, nichée parmi les vignes du Languedoc, exhalait un parfum de terre rouge et de regret. Elena courait dans les rangs de cèpes, riant aux éclats, tandis que Coralie et sa mère se tenaient face à face dans la cuisine carrelée. « Pardon, » murmura la vieille femme. « J'ai voulu te protéger, pas te briser. » Les embrassades furent maladroites, mais réelles. Nous repartîmes avec une grand-mère réconciliée, et un bout de vigne symbolique pour l'avenir, dit-elle. De retour en Espagne, la grossesse survint comme un miracle inattendu. Non la mienne, mais celle d'une amie de Coralie, qui nous choisit comme mère porteuse intentionnelle. Pour boucler la boucle, plaisanta Coralie, posant sa main sur mon ventre imaginaire. Les mois filèrent en échographies émerveillées, en nausées partagées, les miennes par solidarité. Elena, excitée, tricotait maladroitement une layette, rêvant d'une petite sœur espagnole. Le jour de l'accouchement arriva par une nuit d'orage, en novembre 2025. À l'hôpital de Barcelone, sous les éclairs qui zébraient le ciel, naquit Sofia, ironie cruelle du nom de la rivale. Petit poing serré, cri vigoureux, elle fut posée sur ma poitrine, tandis que Coralie, en larmes, coupait le cordon. Notre famille, murmura-t-elle. Elena, venue en visite, caressa sa joue minuscule. Bienvenue, bébé. Dehors, la pluie cessa, et la Costa Brava nous attendait, sereine. Mais la vie, en Espagne, n'offre pas de fin nette comme dans les contes de Garcia Lorca. Sofia grandissait, un bébé aux yeux verts hérité de nulle part, babillant en un mélange de gazouillis et de castillan précoce. Notre maison de Gracia bruissait de vie, rire d'Elena apprenant à sa sœur les rudiments du flamenco sur un tapis usé, flash de l'appareil de Coralie capturant ses instants fugaces. J'exposais à Bilbao,
une série sur la maternité queer, et les critiques parlaient de l'humanisme méditerranéen, un écho à nos racines françaises, twistées par le soleil ibérique. Pourtant, sous cette harmonie, les fissures persistaient. La réconciliation avec la mère de Coralie avait ouvert une boîte de Pandore, des oncles traditionalistes qui snobaient nos choix de vie, des cousins qui murmuraient sur l'enfant sans père. Lors d'un dîner familial à Montpellier en juillet, les tensions éclatèrent. Assis autour d'une table chargée de tapenades et d'agneaux rôtis, un oncle livre l'achat. 2 femmes? Et ces pauvres gosses, qui leur apprendra à être des hommes? Coralie blêmit, mais je ripostai, voix calme comme une lame. L'amour n'a pas de genre, tonton. Il a juste des cœurs. Helena, sentant le malaise, renversa son verre de limonade, et nous quittâmes tôt, le voyage de retour un silence pesant. Coralie craqua dans le train, pourquoi je les laisse encore me blesser? Je la serrai contre moi, Sophia dormant sur mes genoux. Parce que la famille, c'est ça, un mélange de racines et de ronces. Mais intérieurement, la peur rongeait, et si ces ombres extérieures minaient notre lien? Sophia, à 8 mois, commença à ramper vers Coralie en priorité, comme si elle sentait son tourment. Helena, plus intuitive, dessinait des monstres sous les lits, pour protéger le bébé des méchants. Le vrai haut de page 20 en septembre, lors d'une rétrospective de mes œuvres à Séville. La ville andalouse, avec ses patios ombragés et ses fontaines murmurantes, nous enveloppa d'une nostalgie douce. Nous y étions allés, Coralie et moi, lors de notre trêve d'il y a 3 ans, celle qui avait scellé notre amour naissant. L'exposition attira du monde, critiques parisiens, collectionneurs locaux, et, inopinément, ravières. Le danseur, vieilli mais toujours charismatique, s'approcha d'une toile représentant 2 femmes sur une plage, leurs ombres entrelacées. C'est elle, n'est-ce pas, dit-il, désignant Coralie qui berçait Sophia près du buffet. Son ton était neutre, presque mélancolique. Il avait divorcé, perdu sa compagnie de danse dans la pandémie, et cherchait maintenant une rédemption dans les saignements. Dites-lui que je regrette, murmura-t-il avant de partir. Mais les mots avaient été entendus. Coralie, plus tard dans notre chambre d'hôtel aux murs ocre, fondit en larmes. Il représente tout ce que j'ai fui, l'instabilité, les passions éphémères. Nous parlâmes jusqu'au petit matin, Sophia entre nous comme un pont. Tu es ma constance, lui dis-je, et pour la première fois, je le crus pleinement. Pourtant, la trahison, cette fois, fut la mienne involontaire, mais dévastatrice. En rentrant à Barcelone, je reçus une offre, une galerie permanente à Paris, avec un salaire stable pour élever nos filles. C'est l'occasion, dis-je à Coralie lors d'un dîner improvisé, paella fumante sur la table. Ses yeux s'assombrirent. Paris? Loin de tout ce qu'on a bâti ici? Le débat dura des jours, l'Espagne, notre exil choisi, contre la France, nos racines tentaculaires. Helena, sentant le vent tourner, supplia, on reste à la mer, maman. Sophia, indifférente, mâchouillait son hochet. La nuit de la décision, après avoir couché les filles, nous nous disputâmes violemment. Tu veux toujours fuir vers le passé, accusa-t-elle. Et toi, tu t'accroches à un présent fragile par peur de l'avenir, hurlai-je. Les mots blessants fusèrent, souvenir de Sophia l'autre, de mes doutes post-adoption. Elle claqua la porte, passant la nuit chez une amie. Le matin, je trouvai une note, réfléchie. Pour elle. Les jours suivants furent un vide familier. Je déclinai l'offre parisienne, mais le mal était fait. Coralie revint, les traits tirés, un bouquet de bougainvilliers à la main, fleur de notre premier été. J'ai peur de te perdre à cause de mes chaînes, avoua-t-elle. Nous consultâmes à nouveau Martha, qui nous guida vers un compromis, des expositions alternées, Paris comme seconde maison pour les vacances. Le pardon vint lentement, scellé par une escapade à la Costa Brava, une semaine en location, juste nous 4, à marcher sur les plages de Galets, à cueillir des coquillages sous un soleil couchant. Helena, à 5 ans, commença l'école, affirmant son identité bilingue avec fierté. Je suis française d'Espagne, déclarait-elle à ses camarades. Sophia, à 1 an, marchait chancelante, tendant les bras à qui voulait bien la porter. Coralie lança un projet, un livre photo sur les familles arc-en-ciel en Méditerranée, avec nos portraits en ouverture vulnérables, enlacés, filles endormies à nos pieds. Les lancements furent triomphaux,
à Lisbonne, puis à Nice, où la mère de Coralie, affaiblie mais rayonnante, nous applaudit depuis la première rangée. Mais le climax émotionnel survint en mars 2026, lors d'une tempête qui ravagea la Costa Brava. Nous étions en week-end à Tossa de Mar, dans une maison perchée sur les falaises. Le vent hurlait, les vagues se fracassaient comme des géants enragés. Sofia, fiévreuse, pleurait sans relâche, Elena, terrifiée, se blottissait contre moi. Coralie, partie chercher des médicaments à la pharmacie du village, fut bloquée par une coulée de boue. Des heures d'angoisse, appels coupés, route fermée. Elle va revenir, murmurai-je aux filles, mais la peur me tordait les entrailles, écho de nos séparations passées. Quand elle franchit enfin la porte, trempée et essoufflée, sac de fièvre en main, je l'embrassai avec une ferveur désespérée. J'ai cru te perdre pour de bon, sanglotai-je. Elle me serra, nos corps secoués par les sanglots. Jamais. Plus jamais. Cette nuit-là, sous le toit qui grinçait, nous fîmes l'amour doucement, les filles endormies à côté, comme pour ancrer notre union dans la chair du monde. L'automne 2026 apporta une nouvelle couche, la grand-mère de Coralie s'éteignit paisiblement, léguant le domaine viticole à une fondation pour femmes entrepreneuses. Lors des funérailles, sous les cyprès languedociens, Coralie prononça l'éloge, elle m'a appris la force, même si elle l'a oublié un temps. Nous repartîmes plus légères, semant des graines métaphoriques dans les vignes. De retour en Espagne, la routine s'embellit. Elena dansait dans un groupe de sardanes catalanes, Sofia balbutiait ses premiers mots, « Mama, pour nous deux ». Ma galerie prospérait, avec une branche à Madrid. Coralie exposa son livre à la foire de Francfort, dédié à Sandrine, mon éternel temporaire devenu pour toujours. Pourtant, une ombre plana en décembre, un diagnostic pour moi, une petite tumeur bénigne au sein, détectée lors d'un contrôle de routine. La peur revint, viscérale. Et si, murmurai-je dans la nuit. Coralie fut mon roc, rendez-vous médicaux tenus main dans la main, rire forcé pour masquer l'angoisse. L'opération fut un succès, une cicatrice discrète comme un tatouage d'amour. Tu es plus forte que les tempêtes, me dit-elle posto, embrassant la marque. Le printemps 2027 éclosit en renaissance. Sofia marchait avec assurance, une petite aventurière aux boucles naissantes, herbe folle comme celle de Coralie. Elena, à 6 ans, lisait des contes de fées revisités, où les héroïnes choisissaient leur destin. Notre vie à Barcelone était un tapestry tissé de fils français et espagnols, dîner de paella les vendredis, crêpes les dimanches, voyage à Paris pour voir ma mère, qui, adoucie par les petites, nous accueillait désormais avec des bisous maladroits. Le conflit final, inévitable, surgit d'un lieu inattendu, l'intérieur de Coralie. Lors d'un atelier photo à Grenade, elle confessa, un soir au retour, j'ai une offre pour un poste permanent à Madrid. Enseignante en photographie, pour des enfants défavorisés. Madrid, la capitale trépidante, à 3 heures de train, mais un gouffre pour nos routines. C'est pour aider les autres, plaida-t-elle, yeux brillants d'idéalisme. Comme nous aidons les nôtres. Je sentis la trahison poindre, après tous les serments, un nouveau temporaire déguisé en noble cause. Les arguments fusèrent comme des étincelles, et les filles? Les écoles, la stabilité, contre et moi? Mes rêves étouffés par la maternité? Elena, entendant nos voix élevées, se réfugia dans sa chambre, dessinant une maison fissurée. Sofia, intuitive, pleura sans raison apparente. Nous appelâmes Martha d'urgence, session virtuelle où elle nous força à l'empathie. Sandrine, vois le sacrifice qu'elle fait déjà en restant. Coralie, mesure le nid que vous avez bâti. La nuit, seule avec mes toiles inachevées, je peignis notre famille, 4 silhouettes sur une falaise, vent en poupe, pas en fuite. Le matin, je proposai le compromis, un poste partagé, Barcelona-Madrid, avec des week-ends alternés. Coralie accepta, larmes aux yeux, c'est nous contre le monde, hein. Nous scellâmes par un voyage à la Costa Brava, là où tout avait commencé et recommencé. Sur la plage de notre souvenir, avec les filles jouant dans les vagues, nous renouvelâmes nos vœux, anneaux tournés vers la mer, pas temporaire, jurâmes-nous. Éternel. Les mois suivants furent une danse harmonieuse. Coralie transitait en AVE rapide, rentrant pour les dîners, ses anecdotes d'élèves illuminant nos soirées.
Elena remporta un concours de danse, dédié à mes deux mamans. Sofia dit son premier « Je t'aime » à nous deux, hilar sur le tapis. Ma galerie s'étendit à Séville, un cercle poétique. La mère de Coralie, avant de partir, nous avait légué non seulement des vignes, mais une leçon: l'amour humanise les erreurs. En novembre 2027, 2 ans jour pour jour après la naissance de Sofia, nous organisâmes une fête sur la plage de Tossa, celle de la tempête. Le soleil couchant peignait la mer en or, et les filles, couronnées de fleurs, dansaient autour d'un feu de camp. Des amis queer de tout horizon, photographes languedociens, artistes basques, mères porteuses andalouses. Coralie leva son verre, à nous, qui avons juré le temporaire et embrassé l'infini. Je l'embrassai, salé de mer et de joie, tandis qu'Elena et Sofia riaient, insignifiantes dans l'immensité. La nuit tomba, étoiles comme des promesses. Allongées sur une couverture, les filles endormies contre nous, nous contemplâmes le ciel. Et maintenant, murmurai-je. Coralie sourit, sa main dans la mienne. Maintenant, on vit. Humainement, passionnément, à la française en Espagne. Le vent salé caressa nos visages, et pour la première fois, je sus que notre histoire n'était pas une tragédie ni une comédie parfaite, mais un roman vivant, dramatique, émouvant, romantique, profondément humain.